פיין, האלט מען דא אינמיטן די שמועס פון, אונז האבן געזען אין די משנה אז ס'דא מצוות תלויות בארץ וואס זענען נאר נוהג אין ארץ ישראל, ס'דא מצוות וואס זענען חובת הגוף איז נוהג בכל מקום, חוץ פון ערלה און כלאים און חדש וואס זיי זענען מצוות בעצם זענען תלוי בקרקע, אפילו הכי זענען זיי נוהג אין חוץ לארץ. סאו נעכטן האט מען געזען אז סאו די ערשטע צוויי טעג צוריק האט מען גערעדט וועגן חדש, אז חדש איז א מחלוקת צו עס איז אסור בחוץ לארץ מדאורייתא, יא ווייל כ'האב א פסוק מושבותיכם, מושבותיכם מיינט בכל מקום משמע איז אסור מדאורייתא בחוץ לארץ, און אויב מושבותיכם איז לאחר ירושה וישיבה משמע איז חדש בכלל נישט נוהג אין חוץ לארץ. ס'איז מחלוקת נאמבער וואן, דאס איז בנוגע חדש. איז בנוגע ערלה און כלאים האבן מיר געזען, האבן מיר נעכטן אנגעהויבן, איז האבן מיר געזען אזוי, ערשטנס אז ערלה איז הלכה, יא, ערלה איז הלכה, די גמרא האט געוואלט וויסן צו ס'איז הלכה למשה מסיני, אדער צו ס'איז הלכות מדינה, די גמרא זאגט מ'זעט ס'איז דא א חילוק צווישן ספק ערלה און ספק כלאים, און אויב איז ספק כלאים איז דאך א דרבנן, איז אויב ספק ערלה, בשלמא אויב ספק ערלה איז א דרבנן. בשלמא אויב ספק ערלה איז הלכה למשה מסיני, פארשטיי איך פארוואס ספק ערלה איז הארבער ווי ספק כלאים, אבער אויב ספק ערלה איז הלכות מדינה, וואס איז מער ווייניגער א מנהג, וואס איז א דרבנן, וואלט זי געדארפט האבן די זעלבע הלכה ווי ספק כלאים, זאגט די גמרא אין הכי נמי ס'איז טאקע די זעלבע הלכה ווי ספק כלאים, און ביי ביידע פון זיי איז די הלכה אז ס'איז אז ס'איז מותר, און אדער טאר מען טאר מען עס נישט גיין אראפנעמען מיט די אייגענע הענט אדער טאר מען נישט זען, און למעשה מען זעט אז מען טוט לקולא אז מען קען געהעריג עסן ספק ערלה און ספק כלאים אין חוץ לארץ אויב מען נעמט עס נישט אראפ פון די בוים אדער אויב מען זעט נישט. דאס איז ספק ערלה און ספק כלאים אין חוץ לארץ. יעצט גייען מיר ווייטער היינט זען וועגן דעם ענין, וועגן ספק ערלה און ספק כלאים אין חוץ לארץ, און עס גייט אונז קלארער ווערן אלע שיטות, מ'וועט מאכן א סיכום און מ'וועט גיין ווייטער, לאמיר זען. אמרי חריפי דפומבדיתא, אין ערלה בחוץ לארץ. אקעי. חריפי דפומבדיתא, דאס איז די שארפע קעפ אין פומבדיתא, וואס זענען געווען צוויי ברידערס, און זיי פלעגן, זיי האבן געזאגט אין ערלה בחוץ לארץ. איז בעצם זיי דינגען זיך דא מיט א סתם משנה. און זיי דינגען זיך דא מיט די משנה, און למעשה אונז האבן געזען אז רבי יוחנן האלט הלכה למשה מסיני. הלכה למשה מסיני איז נאנט אין די דינים בעצם צו א דאורייתא ממש. איז זאגן אזא זאך איז א גרויסע א גרויסע חידוש, אמרי חריפי אין ערלה בחוץ לארץ. שלחה רב יהודה לקמיה דרבי יוחנן. האט רב יהודה געשיקט פון בבל, פון פומבדיתא, קיין ארץ ישראל צו רבי יוחנן, אז ס'איז דא דא אפאר תלמידי חכמים וואס זאגן אז אין ערלה בחוץ לארץ. רבי יוחנן איז געווען זייער נישט העפי. שלח ליה סתום ספיקא ואבד ודאי. די הלכה אז ספק ערלה איז מותר אין חוץ לארץ, סתום. רעד נישט דערפון. רעד נישט דערפון, מענטשן זאלן נישט וויסן דערפון. אפשר תלמידי חכמים קענען וויסן. אבער מען רעד נישט אין בית מדרש אז ספק ערלה, אונז האבן נעכטן געזען אז פארשידענע אמוראים פלעגן איינער פארן צווייטן זאגן מאך מיך א ספק, יא זיי האבן געהאט ערלה, זיי האבן געהאט א בוים וואס איז דא אין חוץ לארץ, אין בבל איז דא דעיטס, און זיי האבן געזאגט איינער פארן צווייטן נעם מיך אראפ, מאך מיך א ספק, יא, אזוי האבן מיר נעכטן געזען, היות א ספק איז מותר, האבן זיי געזאגט, מאך מיך א ספק, איך וועל דיך, איך וועל דיך מאכן א ספק. דאס איז גוט פאר תלמידי חכמים, עם הארצים טארן נישט וויסן דערפון, ווייל דעמאלטס וועלן זיי עסן וודאי אויכעט, און און נישט נאר דעם, היות די עולם איז נכשל, און איך זע די תלמידי חכמים הייבן שוין אן זאגן אז זיי קומען דא מבטל זיין א הלכה למשה מסיני, סתום ספיקא, רעד נישט פון די ספק. און ואבד ודאי, און די ודאי ערלה, און די ודאי כלאים, דאס זאלסטו משמיט זיין, דאס זאלסטו מאבד זיין, ווייל דאס איז אסור, יעצט אפילו עס איז נישט אסור בהנאה, ווייל נאר ערלה, נאר ערלה מן התורה איז אסור בהנאה, אבער היות די עולם איז נכשל דא, דארף מען גיין עד הסוף, ואבד ודאי, איז סתום ספיקא, די ספק רעד נישט פון, אבד ודאי, והכרז על פירותיהם שטעונין גניזה. און די פירות וואס זענען שוין געוואקסן איז נישט נאר וואס זענען שוין געוואקסן, די אלע פירות, אלע פירות פון די חברה זאל מען נישט נעמען, ווייל אלץ איז פון די חברה וואס וואס פארקויפן ערלה וודאי, מען טאר נישט קויפן פון זיי, און די היינט די היי יעריגע הארוועסט טאר מען נישט נעמען פון זיי. שטעונין גניזה. וכל האומר, דאס זענען די פארמערס, אבער וכל האומר, און פאר די וואס זאגן אין ערלה בחוץ לארץ, לא יהא לו נין ונכד משליך חבל בגורל בקהל השם. און איינער וואס זאגט אז ס'איז נישט דא קיין ערלה בחוץ לארץ מדרבנן, ער זאל נישט האבן קיין זכר אין כלל ישראל, ער זאל, ער שעלט אים בעיסיקלי. ווייל ס'איז חמור מאוד, ס'איז א איסור דרבנן, ס'איז הלכה למשה מסיני לויט רבי יוחנן. דו קומסט דא זאגן אז ס'נישט דא אזא הלכה למשה מסיני, איז עס זאל נישט בלייבן פון דיך קיין זכר אין כלל ישראל. זאגט די גמרא, אקעי פיין, ואינהו כמאן סברוה, וואס האלטן די חריפי דפומבדיתא, וואס חריפי דפומבדיתא זאגן אין ערלה בחוץ לארץ, וואס האבן אזוי אויפגערעגט רבי יוחנן, וואס האלטן זיי? זאגן זיי, כי הא דתניא רבי אלעזר ברבי יוסי אומר משום רבי יוסי בן דריסקא שאמר משום רבי יוסי הגלילי שאמר משום רבי יוחנן בן נורי שאמר משום רבי אליעזר הגדול, זיי האבן א אלטע אלטע מסורה בשם רבי אליעזר הגדול, יא רבי אליעזר הגדול איז אונזער רבי אליעזר, רבי אליעזר בן הורקנוס, אין ערלה בחוץ לארץ. פיין. זיי האבן א מסורה פון רבי אליעזר. זיי האבן א מסורה פון רבי אליעזר אז אין ערלה בחוץ לארץ. און פיין, וועגן דעם זאגן זיי אז אין ערלה בחוץ לארץ. פרעגט די גמרא ולא והא תנן רבי אליעזר אומר אף החדש, אף החדש. אונזער משנה שטייט אזוי, אלע מצוות התלויות בארץ, דהיינו אלע קרקע'דיגע מצוות, שמיטה, תרומות, מעשרות, כלאים, ערלה, חלה, חדש, אלע די אלע די זאכן זענען נאר נוהג בארץ ישראל, חוץ מן הערלה והכלאים, רבי אליעזר אומר אף החדש. אף החדש האבן אונז, אונזער גמרא געהאט א שאלה וויאזוי מ'לערנט עס אפ, אונז האבן געקומען למסקנא, רבי אליעזר גייט ארויף אויף די תנא קמא, תנא קמא זאגט אז ערלה און כלאים איז נוהג אויכעט בחוץ לארץ, רבי אליעזר זאגט אויכעט חדש איז נוהג בחוץ לארץ. זעסט רבי אליעזר זאגט אף החדש איז מוסיף אויף די ליסט פון די תנא קמא. נו, זעסט אז רבי אליעזר האלט אז ערלה איז יא נוהג בחוץ לארץ. ווייל ווען דו רעדסט און איך בין מוסיף עפעס אויף דיינע ווערטער מיינט איך בין מסכים מיט דיך, און איך בין מוסיף, דו זאגסט יענץ, אויכעט יענעם. אויב רבי אליעזר האלט אז דו האסט דאך דא א מסורה בשם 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 רבי אליעזר הגדול אז אין ערלה בחוץ לארץ, ס'איז נישט אמת, רבי אליעזר אין די משנה זאגט קלאר אף החדש, די גמרא ניין, ס'נישט אף החדש, תנא, חדש, רבי אליעזר איז נישט מוסיף, רבי אליעזר, די תנא קמא זאגט חוץ מן הערלה והכלאים, רבי אליעזר רבי אליעזר אומר חוץ מן החדש. דאס איז די דאס איז די גמרא פון די פיין. דאס איז נאך א שיטה. האבן שוין דא פיר שיטות וועגן ערלה אין חוץ לארץ, אויב איך געדענק גוט. יא? מ'קען יעצט מאכן די סיכום, ווייל מ'גייט נישט נאכאמאל דן זיין אין דעם. סתם משנה איז געשטאנען אז ס'איז אסור. ס'איז נישט געשטאנען אין די משנה צו ס'איז אסור מדאורייתא אדער מדרבנן. אונז האבן געהאט אזוי, רבי יוחנן זאגט, ס'איז הלכה למשה מסיני. ערלה הלכה למשה מסיני בחוץ לארץ, יא אוודאי אין ארץ ישראל, ערלה איז אסור מדאורייתא, און ס'איז אסור בהנאה. יא הסירו את העולם, אזוי האבן מיר נעכטן געזאגט, הסירו את העולם, איז אסור בהנאה. פיין, סאו דאס איז בארץ ישראל. בחוץ לארץ איז ערלה אדער הלכה למשה מסיני, דאס איז רבי יוחנן, אדער הלכות מדינה, דאס איז שמואל, דאס איז די מנהג איז אז מ'עסט עס נישט. און יעצט זעהן מיר דא רבי אליעזר הגדול, ס'איז בכלל נישט נוהג אפילו מדרבנן אויך נישט. אקעי? און אונז האבן געזעהן רבי שמעון בר יוחאי זאגט אז ס'איז אסור מדאורייתא. א קל וחומר פון חדש. יא, אונז האבן נעכטן געזעהן א קל וחומר, מה חדש שאין הסירו את העולם, ואין היתר לאיסורו ואין איסור בהנאה, קל וחומר, קל וחומר מאכט עפעס א דאורייתא. יא, אונז האבן נעכטן אויסגעשמועסט א מורא'דיג וויכטיגע זאך בעצם, ס'איז א גאנצע מדובר וועגן דעם, וועגן די רמב"ם אין קידושין, וואס זאגט אז קידושי כסף איז מדברי סופרים, און מענטשן מיינען אז ס'איז א גאנצע מדובר אין די אחרונים צו די רמב"ם זאגט אז למעשה אונז נעמען ארויס כסף, קיחה קיחה משדה עפרון, אונז נעמען ארויס פון א גזירה שוה. למעשה, די רמב"ם זאגט עס אויך, עפעס וואס מ'לערנט ארויס פון די י"ג מידות שהתורה נדרשת, האט א דין פון א דאורייתא. ווייל דאס מיינט אז די תורה, די תורה האט אונז געגעבן א וועג ווי אזוי מ'קען ארויסלערנען פון די תורה זאכן, דאס איז אדער מיט א קל וחומר, אדער מיט א גזירה שוה, אדער מיט א בנין אב, אדער מיט א שני כתובים אין פחותין מזה לזה עד שיבא הכתוב ביניהם, על כל פנים די אלע זאכן, אויב מען לערנט ארויס פון עפעס אין די תורה פון אזא אופן, איז די זאך וואס איך לערן ארויס, פשט איז אז דאס שטייט אין די תורה. ווען איך זאג אז די תורה זאגט קיחה קיחה משדה עפרון, דא שטייט כי יקח, דארט שטייט כי יקח, מיינט אז די תורה מיינט מיך צו זאגן אז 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 מען מקדש א פרוי מיט כסף, און ממילא ווען איינער מקדש א פרוי מיט כסף, איז זי מקודשת מן התורה, נישט מקודשת מדרבנן. דאס וואס דער רמב"ם זאגט מקודשת מדברי סופרים אויף קידושי כסף, דאס איז נישט אונזער סוגיא יעצט, היות היינט מ'ענדיגט די פרק דארף מען עפעס, אה, מ'גייט ענדיגן מארגן די פרק, איז דאך אן אנדערע תירוץ, אבער על כל פנים, די נקודה איז, אז ס'איז א גרויסע שווערע רמב"ם, דער רמב"ם זאגט אז קידושי כסף איז מדברי סופרים. ס'מיינט נישט מיט ס'מיינט נישט מדרבנן. ס'מיינט מדברי סופרים. ס'מיינט אז די סופרים האבן עס ארויסגעלערנט. על כל פנים. איז לאמיר צוריק גיין צו אונזער זאך. איז ערלה האבן מיר געהאט פיר שיטות. אדער ערלה בחוץ לארץ אסור מן התורה, אדער ס'איז בכלל נישט אסור אפילו מדרבנן, אדער הלכה למשה מסיני, אדער א מנהג. דאס זענען די פיר שיטות אין ערלה בחוץ לארץ. יעצט לאמיר גיין צו כלאים. אמר רב אסי, אה, אונז האבן נאכנישט געענדיגט מיט ערלה. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן ערלה בחוץ לארץ הלכה למשה מסיני. יא, דאס האבן מיר שוין אנגעהויבן זען נעכטן. אמר ליה רב זירא לרב אסי, והתניא ספק ערלה בארץ אסור בסוריא מותר. לכאורה, הלכה למשה מסיני האט איז איז נאנט צו די דין פון א דאורייתא. און אויב א ספיקא דאורייתא לחומרא וואלט א ספיקא דהלכה למשה מסיני אויך געדארפט זיין לחומרא. איז אויב אזוי, אויב דו זאגסט מיר, בשלמא אויב דו זאגסט אז ס'איז א דרבנן, פארשטיי איך פארוואס א ספק איז מותר. ווייל א דאורייתא, ווייל ווייל א דאורייתא איז ספק אסור, א דרבנן איז ספק מותר. אבער הלכה למשה מסיני איז זייער חמור, וואלט א ספק אויך געדארפט זיין אסור. אשתומם כשעה חדא. ער האט נישט געוואוסט. איז ער געבליבן שטיין פאר א מינוט. אמר ליה, אימא כך. זאג אזוי. נאמר, אימא, כך נאמר, כך נאמר, כך נאמר, איים סארי, אימא, כ'וועל דיר זאגן אזוי. כך נאמר, כך נאמר, אזוי איז די הלכה למשה מסיני געזאגט געווארן. ספיקא מותר ודאי אסור. די עצם הלכה למשה מסיני איז אוועקגעשטעלט, ס'נישט פשט אז א ספק, אז הלכה למשה מסיני, ערלה בחוץ לארץ איז אסור. יעצט דאס, וואס איז מיט א ספק? א ספק גייט זיין מותר. ניין, וועגן דעם וואלט געווען א קשיא, א ספק הלכה למשה מסיני וואלט געדארפט זיין חמור. די עצם הלכה למשה מסיני איז אוועקגעשטעלט אזוי. אז הלכה למשה מסיני ערלה ודאי בחוץ לארץ איז אסור, ספק מותר. דהיינו די ספק ערלה בחוץ לארץ איז בעצם מותר, מצד הלכה למשה מסיני. ס'איז ארידזשינעלי אינסטיטוטעד אין די לאו אז אויב ס'זאל זיין א ספק גייט זיין מותר. אקעי? קלאר? דאס איז ערלה בחוץ לארץ. פיין. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, לוקין על הכלאים דבר תורה. או. פיין, ביז יעצט האבן מיר גערעדט פון ערלה בחוץ לארץ. דא קומט ער זאגן, יעצט נעכטן האט מען שוין געזען אזא שיטה בעצם, אז אז כלאים בחוץ לארץ איז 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 אסור מן התורה. אבער לכאורה לויט רבי שמעון בר יוחאי, דא ברענגט ער בשם רבי יוחנן, לוקין על הכלאים דבר תורה. אז כלאים בחוץ לארץ איז מן התורה. אמר ליה רבי אליעזר ברבי יוסי והא אנן, יא, די גר"א נעמט ארויס די רבי אליעזר ברבי יוסי, ער זאגט אמר ליה, דהיינו רב אסי האט אים צוריק געזאגט, אמר ליה והא אנן תנן הכלאים מדברי סופרים, ס'איז א אפענע משנה אז אז כלאים איז אסור מדברי סופרים און מדרבנן, ס'איז נישט אונזער משנה אבער ס'איז א אנדערע משנה, אונזער משנה זאגט, ניין, ס'איז נישט אונזער משנה, ס'איז דא א אנדערע משנה וואס זאגט אז כלאים איז אסור מן התורה בחוץ לארץ, דו זאגסט מיר מדרבנן, דו זאגסט מיר אז אז כלאים איז לוקין על הכלאים, דהיינו כלאים בחוץ לארץ איז מען לוקה, און זעהן מיר דאך אין א משנה אז ס'איז נאר מדרבנן, מדרבנן באקומט נישט קיין מלקות. לא קשיא, כמה כלאי כרם, כמה כבש אילן. אקעי. ס'דא דריי מיני כלאים. דזשענערלי איז דא אסאך מער ווי דריי ווייל ס'איז דא שעטנז איז אויך כלאים. אבער לאמיר זאגן אין דזשענערל איז דא דריי מיני כלאים. ווען ס'קומט צו ביימער, זרעים. ס'איז דא כלאי זרעים. וואס דאס מיינט איך פלאנץ דא אן טאמעיטאס, און צוזאמען מיט די טאמעיטאס פלאנץ איך אן קיוקאמבערס. איינס אין איין גרויסע ערוגה, אין איין שורה האב איך סיי טאמעיטאס און סיי קיוקאמבערס. דאס איז כלאים, כלאי זרעים ס'איז אסור מן התורה אין ארץ ישראל. פיין. נאכדעם איז דא כלאי כרם. כלאי כרם איז אסאך מער חמור פון דעם. דאס מיינט אין א וויניארד האב איך איינגעזייט צוויי מיני זרעים. יא? אזוי לערנען לערנט מען אין אזוי אזוי לערנען חזל. למעשה ס'איז מער חמור, מ'וועט זען ס'איז מער קאמפליקעיטעד. כלאי כרם איז אסור בהנאה. כלאי זרעים איז נישט אסור בהנאה. אויב איך זיי אן טאמעיטאס מיט קיוקאמבערס מ'טאר עס נישט טון אבער ס'איז נישט אסור בהנאה. אויב איך זיי אן אין א וויניארד ירקות מיט תבואה, דעמאלטס איז אלעס אסור בהנאה. פיין, דאס איז כלאי כרם. ס'איז דא כלאי זרעים, דאס איז טאמעיטאס מיט קיוקאמבערס, כלאי כרם, וואס איז אין א כרם, און נאכדעם איז דא הרכבה. הרכבה מיינט איך נעם צוויי, איך נעם צוויי, נישט הרכבה, הברחה רעדט מען פון דא, יא? די גמרא רעדט פון הרכבה? יא, איז הרכבה מיינט אז איך נעם איין בוים און איך שטעק עס אריין אין די אנדערע בוים, און דאס איז מחזק יענע בוים, און ס'העלפט עס וואקסן. אקעי? סאו דאס איז בעצם, איך נעם צוויי פיזיקעל זאכן, נישט קיין סידס, איך נעם פיזיקעל זאכן און איך שטעל זיי צוזאמען ארויסצוגעבן א דריטע זאך. ניין, דאס גיבט ארויס, הרכבה גייט נאר ארויסגעבן די צווייטע זאך, איים סארי, ניין, איז הרכבה, איים סארי, הרכבה מיינט אז איך שנייד, גרעפטינג הייסט עס, יא? יעצט איז דא טויזענטער וועגן וויאזוי מען קען עס טון, יעצט איז נוגע אתרוגים, יא, אתרוגים איז אייביג געווען א גרויסע חשש פון מרכב, מרכב שטייט אין שולחן ערוך אז ס'איז פסול, ס'איז זייער א אינטערעסאנטע שווערע סוגיא מרכב, למעשה אין גמרא איז נישט דא אזא פסול. היינט איז נישטא קיין איינער וואס האלט אז מרכב איז מותר, אבער קיין איינער פון די ראשונים זאגן נישט ס'איז אסור. ס'איז אינטערעסאנטע זאך, איך בין נישט זייער נישט קלאר אין די סוגיא פון מרכב, אבער על כל פנים, די אתרוגים זענען נישט מרכב עניוועי, ס'איז דא DNA טעסטינג אויף אלע אתרוגים, און אתרוגים זענען, רוב אתרוגים, די פראבלעם איז, אקעי די אמת איז, איך ווייס נישט אויב מ'וואלט געקענט זעהן אויף א DNA טעסט אויב ס'איז מרכב, ווייל הרכבה, אקעי וואס איז הרכבה? הרכבה איז איך נעם א א ברענטש, איך נעם א ברענטש פון א אתרוג בוים, איך לייג אים ארויף אויף א אראנדזש בוים, און ווייל א אראנדזש בוים איז שטערקער ווי א אתרוג בוים, און דאס עט ס'וועט וואקסן אתרוגים, ס'גייט נישט וואקסן קיין אראנדזש, ס'וועט וואקסן נאר אתרוגים. ס'וועט גארנישט זיין, ס'וועט גארנישט, ס'איז הונדערט פראצענט א אתרוג, נאר ס'איז מורא'דיג שטארק, נאר ס'וועט האבן די שטארקייט פון די בוים פון די אראנדזש בוים. ס'איז דא אין איינע פון די יוניווערסיטיס האב איך געזען אז ס'איז דא איין בוים וואס ס'וואקסט אויף די איין בוים וואקסט עפעס זעכציג פירות, משוגענע, דאס גוגלען, איך האב געזען, איך האב אביסל אדורכגעטון הרכבה, ס'איז א ביוטיפול זאך, אין אמעריקען יוניווערסיטי, ממש א שיינע זאך. קודם ס'איז אסור מן התורה, און ס'איז אסור פאר בן נח אויך. איז צו דער וואס האט עס געטון גייט דארף מען יא. על כל פנים, אבער ס'איז שיין. אין עני קעיס, נחזור לענינינו. וואס? הרכבה, איך מיין אז נישט. איך מיין אז נישט. ניין, איך מיין אז נישט. ניין, איך מיין אז נישט. איך מיין אז נישט. איך קען נישט זאגן זיכער, איך מיין אז נישט אבער. עניוועי, לאמיר, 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 לאמיר דא, לאמיר דא מאכן א סיכום. איז דא דריי מיני, דריי מיני כלאים'ס, אקעי? יעצט, כלאים פון הרכבה, יעצט לאמיר אינטראדוסן סתם א אנדערע כלאים וואס איז נישט זרעים, דאס איז כלאי בהמה. וואס דאס איז בעיסיקלי צו מאכן א מיול, יא, מען נעמט א, אונז האבן שוין גערעדט דערפון, ס'איז אריינגעקומען ערגעץ, מען רעדט א, ניין מען האט נישט גערעדט, איך געדענק נישט, עס איז געווען ערגעץ אנדערש, און איז מען נעמט א פערד מיט א חמור, מען נעמט א פערד מיט א חמור און מען אינטערבריד זיי, יעצט אינטערברידן א פערד מיט א חמור איז אסור מן התורה, מען טאר נישט, און דאס איז אסור מן התורה, און א גוי טאר אויך נישט. יעצט, די דריי מיני כלאים'ס, יעצט גייען מיר רעדן וועגן אלע דריי, יעצט אונז האמיר געזאגט, אמר ליה רבי, לאמיר צוריק גיין צו רבי יוחנן, די זאך איז געווען וויכטיג אויסצורעדן, ווייל אונז גיימיר דיסקאסן אלע דריי יעצט, אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, לוקין על הכלאים דהתורה, כלאים בחוץ לארץ, כלאים בחוץ לארץ איז אסור מן התורה, און מען באקומט מלקות אויף דעם. זאגט ער אים ס'נישט אמת, שטייט אין די משנה כלאים בחוץ לארץ איז נאר איז נאר א דרבנן. זאגט ער ניין, די כלאים וואס איז אסור בחוץ לארץ דאס איז הרכבה. הרכבה, פארוואס? ווייל הרכבה איז מורא'דיג גראב. הרכבה איז אפן און גראב, צוויי עקסטערע זאכן, און דו אינטערברידסט עס און דו און דו גרעפטסט עס איינס מיטן צווייטן, דאס איז אזוי ווי כלאי בהמה, וואס כלאי בהמה איז אסור בכל מקום. כלאי בהמה איז אויך די חובת הגוף, יא? איז איז כלאי בהמה איז חובת איז חובת הגוף, וועגן דעם איז עס אסור בכל מקום, איז כלאי איז כלאי שדה וואס איז כעין כלאי בהמה, דהיינו צוויי מינים וואס זענען להדיא צוויי אנדערע זאכן זיי צוזאמשטעלן צוזאמען, דאס איז זייער א געמיינע זאך און דאס איז אויך בעצם א געוויסע שיבוש אין טבע וואס איז וואס איז ממש כלאים אויף א גראבע אופן, וואס דאס בן נח אויך נישט סתם און דאס איז אויך אין חוץ לארץ. אויף דעם איז מען לוקה, אבער כלאי הכרם וואס דאס איז דאס איז נאר אסור מדרבנן און פאר דעם באקומט נישט קיין מלקות. אמר רבי זוסיא ורנט נקנה תנן הכלאים מדברי סופרים לא קשיא כאן בכלאי הכרם כאן בהרכבת האילן כדשמואל דאמר שמואל את חוקותי תשמורו ס'שטייט נישט ואתם תשמרו חוקותי שטייט את חוקותי מיינע אלטע חוקים וואס איך האב שוין מצווה געווען נח און דאס איז צו היטן די טבע אויף א גראדע אופן און נישט מאכן כלאים פון איין בוים צום צווייטן, חוקים שחקקתי לך כבר פאר די בן נח, און דאס איז בהמתך לא תרביע כלאים שדך לא תזרע, מה בהמתך בהרבעה, אזוי ווי בהמות טאר מען נישט מרביע זיין איינס מיטן צווייטן, אף שדך בהרכבה. איז דאס די עקוויוועלענט פון דעם וואס דאס איז א חובת הגוף וואס דאס איז אסור בחוץ לארץ, איז דאס איז שדך בהרכבה, מה בהמתך נוהג בין העם הארץ ובין בחוץ לארץ, שדך נוהג בין העם הארץ ובין בחוץ לארץ. גמרא ואלא הכתיב שדך. שטייט שדך, דיין פעלד, וואס איז דיין פעלד? דיין פעלד וואס דו אונסט אין תמזי איז נישט דיין פעלד, ס'איז א ליעס. דיין פעלד איז נאר אין ארץ ישראל, א איד אונט דאך נאר בעצם אין ארץ ישראל. איז וועגן דעם ווען די תורה רעדט צו דיך וועגן דיין פעלד, איז דא רעדט די תורה צו דיך וועגן ארץ ישראל, אויב אזוי שטייט שדך, דו זאגסט מיך אז איך מאך א היקש, שדך לא תזרע, צו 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 בהמתך לא תרביע, אזוי ווי דאס איז אסור בין עם הארץ ובין בחוץ לארץ, איז דאס אסור בין עם הארץ ובין בחוץ לארץ, ס'איז נישט אמת, שטייט שדך. גמרא ניין, דער שדך איז ממעט אנדערע כלאים פון כלאי זרעים. אז כלאי זרעים איז נאר נוהג אין ארץ ישראל. וועלכע וועלכע כלאים איז נאר נוהג אין ארץ ישראל? דאס איז כלאי זרעים. אבער די היקש פון שדך לא תזרע צו בהמתך לא תרביע, דאס גייט ארויף אויף די כלאים וואס איז ענדליך צו צו בהמה, און דאס איז נעמען צוויי פארטיגע זאכן, אזוי ווי בהמה רעדט מען נישט פון אין א לעבעטארי, רייט? אויסמישן צוויי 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 מינים, מען רעדט פון בפועל ממש, אזוי אויך רעדט מען פון א בוים. אתינא להכי, אויב איינער איז מרכיב צוויי ביימער איינס אויפן צווייטן אין חוץ לארץ, איז עס באקומט ער מלקות, דעם ס'איז אסור מן התורה אבער קיין מלקות און א גוי טאר אויך נישט. כלאי זרעים איז נאר אסור אין ארץ ישראל. רב חנן ורב ענן הוו שקלי ואזלי באורחא. רב חנן און רב ענן זענען געגאנגען אויפן וועג. ווי רעדט מען? ווי גייט מען דא? זיי גייען אין חוץ לארץ, אין בבל פארשטייט זיך. יא, זענען בבלים. חזיוהו לההוא גברא דקא זרע זרעים בהדי הדדי. האבן זיי געזען איינער וואס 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 זייט איין כלאים. וואס זוכסטו? אה, אקעי, פיין. אמר ליה ניתי מר נשמתיה. ער איז עובר אויף איסור דרבנן, ער זייט איין כלאים. איז ער איז עובר אויף איסור דרבנן, איינער וואס עובר איין אויב ער וואלט ווען עובר געווען אויף איסור דאורייתא וואלטן זיי אים געגעבן התראה און מלקות. אבער ס'איז חוץ לארץ, איז נישטא קיין התראה נישטא קיין מלקות, דא איז דא א חרם. אמר ליה לא חבריתא. דו ביסט נישט קלאר אין הלכות כלאים. אקעי. ותו חזיוהו להאי גברא דקא זרע חיטי ושערי בי גופנא. סאו דאס איז שוין נישט געווען קיין כלאי זרעים טאמעיטאס און קיוקאמבערס, דאס איז געווען אין א וויניארד, האבן זיי געזען דאס איז מורא'דיג חמור אין ארץ ישראל, ס'איז אסאך מער חמור ווי כלאי זרעים. און זיי ווייטער אויפן וועג גייען זיי, זיי זעען ווי יענער פלאנצט איין, אמר ליה ניתי מר נשמתיה, אים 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 קען מען דאך יא לייגן אין חרם. אמר ליה לא צהריתא, ביסט נישט, ס'איז נישט באלאכטן ביי דיך אין הלכות כלאים. פארוואס? לא קיימא לן כרבי יאשיה דאמר עד שיזרע חיטה ושעורה וחרצן במפולת יד. רבי יאשיה זאגט אז די איינציגסטע וועג ווי אזוי כלאי כרם ווערט אסור בהנאה און מלקות און אלע געמיינע זאכן אין ארץ ישראל איז אויב די כרם ער דרש'נט די פסוק אז די כרם דארף איינגעזייט ווערן אויף א אופן פון כלאים דהיינו ס'דארף זיין דריי מינים במפולת יד מיינט מ'ווארפט מיט די הענט יא ווען מ'זייט איין ס'דארף זיין חיטה ושעורה וחרצן במפולת יד. ס'דארף זיין כלאים, ס'דארף זיין דריי מינים, דהיינו וואס זענען אלע כלאים, ס'דארף זיין דריי מינים מיט חרצן, חרצן איז די איז די סידס פון פון א גפן, איז דאס דארף זיין, דאס דארף מען איינזייען א כרם כדי ס'זאל זיין אסור בהנאה, דארף ווערן איינגעזייט אויף א אופן פון כלאים. און ממילא איז אויב דאס איז די דאורייתא אין ארץ ישראל, איז גייט מען נישט געבן, איז אפשר אסור מדרבנן טאקע צו מאכן נישט אזוי, צו מאכן אפילו נאר אויב ס'איז דא א כרם איינצופלייען חיטים אין א כרם דאס טאקע דאס איז טאקע אסור מדרבנן. אבער היות ס'איז נישט אסור בהנאה און נישט פון דעם רעדט די תורה אין ארץ ישראל, גייט מען נישט אסר'ן מדרבנן, גייט מען נישט לייגן איינעם אין חוץ לארץ, מ'גייט נאר לייגן איינעם אין חוץ לארץ אין חרם אויב ער טוט עס אויף די ערגסטע אופן, אויב ער טוט עס אויף די דאורייתא'דיגע אופן, און אויב דאורייתא איז מען נאר עובר במפולת יד, אויב מען זייט עס איין צוזאמען, איז דעמאלטס דער מענטש איז שוין געווען א גפן, יא בי גופנא, ס'איז שוין געווען א גפן דא, שוין געווען א כרם, איז ער האט איינגעזייט חיטה ושעורה, בסדר, מען טאר נישט, ס'איז אסור מדרבנן. אין ארץ ישראל. אבער היות דא איז עס נישט אסור מדרבנן אויף דא אין ארץ ישראל, דא אין חוץ לארץ קען מען נאר לייגן אין חרם איינער וואס טוט עס אויף די מאוסט חמור'דיגע אופן. און ממילא דא היות ס'איז דא א כרם דארף מען גארנישט טון. רב יוסף מערב ביזורני וזרע. רב יוסף האט אויסגעמישט. פארשידענע סידס און האט איינגעזייט כלאים. אמר ליה אביי, והאנן תנן כלאים מדברי סופרים. אונז האבן דאך געשמועסט, אונז האבן א אפענע משנה אז כלאים איז אסור בחוץ לארץ מדרבנן. אמר ליה, לא קשיא, כאן מכלאי כרם, כאן מכלאי זרעים. כלאי כרם דבארץ אסורין בהנאה, בחוץ לארץ נמי גזרו בהו רבנן. כלאי זרעים דבארץ לא אסורין בהנאה, בחוץ לארץ נמי לא גזרו בהו רבנן. אה. זאגט אים, דאס איז די איז איז רבי יוסף פלעגט האט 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 געזייט כלאים, און ער האט מסביר געווען אז די איז אז די איסור מדרבנן פון איינזייען כלאים בחוץ לארץ דאס איז נאר כלאי כרם, ווייל כלאי כרם איז מורא'דיג חמור, זעסט אין די תורה אז כלאי כרם איז אסור בהנאה, כלאי זרעים איז נישט אסור בהנאה, טאמעיטאס מיט קיוקאמבערס מיט תוס' שטין אבער ס'איז נישט אסור בהנאה. איז דאס, היות ס'איז נישט אסור בהנאה אין ארץ ישראל, איז נישטא קיין דרבנן אין חוץ לארץ. פיין. איז דא דא דריי כלאים, זענען אלע דריי האבן אנדערע דינים אין חוץ לארץ. הרכבת אילן איז אסור מדאורייתא אין חוץ לארץ. כלאי כרם איז אסור מדרבנן אין חוץ לארץ. כלאי זרעים איז מותר בחוץ לארץ. פארוואס איז מותר בחוץ לארץ? ווייל אין ארץ ישראל, וואס איז אוודאי אסור, איז עס נישט אסור בהנאה. און ממילא אין חוץ לארץ איז לא גזרו בהו רבנן. קלאר? זייער גוט. אמר רבי הדר אמר רבי יוסף לאו מילתא, איך בין נישט גערעכט. דאס איז געווען רבי יוסף'ס חשבון. אבער רבי יוסף נאכדעם האט זיך מיישב געווען אז ער איז נישט געווען גערעכט. פארוואס? ווייל דאמרי, ווייל מען זאגט, ניין, איים סארי. אמר רבי יוסף, הדר אמר רבי יוסף, איים סארי, איך האב נישט גוט געזאגט. לאו מילתא היא דאמרי. יא, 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 לאו מילתא היא דאמרי. איך בין נישט גערעכט. פארוואס? איך מיין דאס איז וואס ס'טייטש. חזקי, יא, דאס מיינט. ער ציט צוריק? רבי יוסף האט צוריקגעצויגן? יא. רבי יוסף האט צוריקגעצויגן. לאו מילתא היא דאמרי. פארוואס? דרב זרע גינצא, דרב זרע גינצא. דרב זרע גינצא דבי רב משארי משארי. די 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 גארדן וואס איז געווען אין אין די בעק יארד פון די ישיבה ביי רב איז געווען איינגעפלייצט איינגעפלאנצט משארי משארי שורות אזעלכע ראוס. און פארוואס וואלט ער געמאכט ראוס? ס'איז דא יענע ראו פון עג פלענטס, פון קיוקאמבערס און טאמעטאס, נישט געווען קיין איינער פון זיי וואס זיי וואקסן נישט אין בבל, זיכער נישט אין יענע צייטן, אבער טעארעטיקלי איז געווען קיוקאמבערס מסתם יא. טאמעטאס גלייב איך אויך נישט. אבער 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 ס'איז געווען אויסגעשירעט מסודר. יא, ס'איז געווען מסודר'דיגע שורות. קיוקאמבערס ווערן דערמאנט אין די תורה, יא. עס איז א קישואים זענען קיוקאמבערס נישט קיין סקוואש. ס'איז א מצוה צו זאגן פאר מענטשן, סתם אזוי פשוט ווייל ס'איז חומש. קישואים, ס'איז איינע פון די רוב פירות און ירקות עברית איידענטיפייד קארעקטלי. קישואים איז א נארישע מיסטעיק וואס איינער האט געמאכט, און וועגן דעם איז קישואים עד היום מיסאיידענטיפייד אלס סקוואש נישט קיוקאמבערס. אין עני קעיס, אבער ס'איז געווען שורות, פארוואס וואלט ער עס געטון? לכאורה ווייל רב האט געהאלטן, רב אוודאי אין בבל, רב האט געהאלטן אז אז ס'איז אסור בחוץ לארץ. מאי טעמא לאו משום עירובי לאו משום עירוב? לאו משום עירוב עירובי כלאים? לכאורה איז וועגן דעם. פארוואס האט ער געמאכט אריגות אריגות? ווייל ער האלט אז ס'איז דא כלאים. יא? וואס וואס מאכסטו פאר דעם? אה, איז די, דאס איז די גמרא. אמר ליה אביי בשלמא אי אשמעינן, זאגט אביי, איז אביי, און וואס פריער האט געפרעגט א קשיא ווען אביי איז מסכים. זאגט אביי, בשלמא אויב ער וואלט געמאכט אויף א אופן ווי די משנה זאגט אז מען זאל איינפלייען אויב ס'איז נישטא קיין כלאים דהיינו ארבע על ארבע רוחות הערוגה ואחת באמצע שפיר. די משנה אין שבת זאגט אז איינער וויל איינזייען אפאר מינים אין זיין פעלד, זאל ער איינזייען, דאס איז נישט קיין סקווער, אבער פיר מינים און פיר קארנערס אינדערמיטן נאך א מין, און רעכענען יעדע איינס דריי אדער זעקס טפחים פון איינס צום צווייטן, און אזוי קען מען איינפלאנצן א פעלד זאל זיין מסודר מ'זאל נישט עובר זיין כלאים. אבער דא זעסטו נישט אז ער האט אזוי איינגעזייט, דא איז פשוט אלס פראקטישקייט. צוויי סיבות, או משום נוי, זאל זיין שיין, די עולם גייט ארויס זיין שיינע באטעניקל גארדענס, נישט זיין סתם אזא פלענט וואס וואקסט אזעלכע בלעטלעך אזא פלענט, זאל זיין שיין, זאל זיין שיין אנצוקוקן, מ'זאל קענען כאפן א שפאציר, ואי נמי משום טירחא דשמעא, סתם זאל זיין פראקטיש, ווען איך וויל גיין, ווען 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 די קעכער גייט נעמען די זאכן, זאל ער קענען גיין נעמען קיוקאמבערס פון דארט, און צוויבל פון דארט, און און גארליק פון דארט, מען דארף נישט גיין קריכן יעדע זאך זוכן ווי משוגע. על כל פנים, למסקנא איז נישט דא קיין כלאי זרעים אפילו מדרבנן אין חוץ לארץ. כלאי כרם אסור מדרבנן בחוץ לארץ. כלאי הרכבה איז אסור מדאורייתא בחוץ לארץ. צוריק גיין צו ערלה, ערלה איז א מחלוקת, ערלה איז אדער אסור מן התורה לויט רבי שמעון בר יוחאי, אדער אסור הלכה למשה מסיני לויט רבי יוחנן, אדער אסור אלס מנהג ווי שמואל, אדער מותר ווי רבי אליעזר הגדול. און חדש איז אדער אסור מן התורה בכל מקום, אזוי פסק'ענען אונז, אדער מותר. אונז האבן נישט געזען ס'זאל זיין אסור בהנאה, אסור מדרבנן. ס'איז אדער אסור, אדער אסור מן התורה, אדער מותר. אינטערעסאנטע מחלוקת אזוי ווייט. ווי לייג איך די ברענטש? די גרעפטינג יא, שור. עס איז זייער אינטערעסאנטע פראסעס. מען נעמט עס מיט זייער אינטערעסאנטע פראסעס. אבער מען שניידט אראפ א ברענטש פון איין פרוט בוים, מען לייגט עס ארויף אויף א אנדערע פרוט בוים, און מען גלוט עס צוזאמען, און נאכדעם עס איז א מורא'דיגע פראסעס. אין עני קעיס. אבער אתרוגים, סתם, נישט מוציא שם לעז זיין, מענטשן זענען, מענטשן נעמען נישט קיין מאראקען אתרוגים, ס'איז סתם שטותים והבלים, מאראקען אתרוגים זענען דורי דורות אתרוגים למהדרין, דער ריף האט גענוצט א מאראקען אתרוג, דער רמב"ם האט געוואוינט אין מאראקא אויף א טויזענט יאר האט ער גענוצט א מאראקען אתרוג. וואס? וואס זאל מען טון? פיין. על כל פנים. ווייל ס'האט נישט אויסגעזען ווי די אתרוג וואס ער איז געווען צוגעוואוינט. ניין, ער איז געווען א גרויסע איד אבער ס'איז אתרוגים וואס כלל ישראל נוצט טויזענט יאר. יעצט די גאליציאנע אידן האבן גענוצט יאנעווע אתרוגים. פיין, האט ער קיינמאל נישט געווען ווען ער וויל א תימן'ע אתרוג. על כל פנים. כל העושה מצוה אחת. עניוואן וואס טוט איין מצוה אפילו. מטיבין לו, מען געבט אים גוטס, ומאריכין לו ימיו, און האט אריכות ימים, ונוחל את הארץ, און האט א חלק לעולם הבא. כל שאינו עושה מצוה אחת, און איינער וואס האט א אפערטוניטי צו טון א מצוה, און ער טוט דווקא נישט די מצוה, איז אין מטיבין לו, ואין מאריכין לו ימיו, ואין נוחל את הארץ. פרעגט די גמרא ורמינהי, דו זאגסט מיך אז מיט איין מצוה קען מען אזוי קונה זיין עולם הבא, און ס'איז גוט בעולם הזה אויכעט? דווקא אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה וקרן קיימת לעולם הבא. וואס מיינט אוכל פירותיהם בעולם הזה וקרן קיימת לעולם הבא? ס'איז דא א קרן און פירות. קרן איז די ארידזשינעל זאך, יא קרן איז די אינישעל אינוועסטמענט, איז דאס בלייבט, און איז איז וואס די משנה מיינט, מ'זאגט עס יעדן טאג, מ'זאל פארשטיין וואס ס'מיינט, ס'מיינט אז די קרן, איינער וואס טוט איינע פון די פינף מצוות, לאמיר זען וואס די מצוות זענען, כיבוד אב ואם, גמילות חסדים, הכנסת אורחים, הבאת שלום בין אדם לחבירו ותלמוד תורה. כנגד כולם. יא, די פינף מצוות, אויב איינער טוט איינע פון די פינף מצוות, איז די אינישעל שכר, די אינישעל אינוועסטמענט פון די מצוה, בלייבט, דאס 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 טשעפעט מען נישט, דאס גייט ער האבן אין עולם הבא, אבער די פירות וואס ס'קומט ארויס דערפון, כאילו ס'איז נישט נאר מען האט די עצם מצוה אין עולם הבא, נאר די שכר וואס דו באקומסט דערפון נעמט נישט אראפ פון די פון די קרן. סאו ס'איז גוט אויף די וועלט און ס'איז גוט אויף יענע וועלט, די פינף מצוות. אין די משנה שטייט אז אפילו איינער טוט איין מצוה, נישט נאר די פינף מצוות, עני מצוה אין די תורה, איין מצוה, האט ער שוין סיי נוחל את הארץ וואס דאס איז א קרן קיימת לעולם הבא, און סיי מטיבין לו וואס דאס איז אוכל פירותיהם בעולם הזה. א סתירה. אמר רב יהודה הכי קאמר, כל העושה מצוה אחת יתירה על זכיותיו, איינער וואס איז בעצם שווה בשווה, איינער וואס מאכט א חשבון הנפש און ער זעט אז ער איז פונקט אינדערמיטן, ער האט א איקוואל אמאונט, האט דרייסיג מצוות און דרייסיג עבירות, ער איז איקוואל, ער איז איקוואלי א צדיק און איקוואלי א רשע, אזא מענטש איז אזא מענטש איז. אזא מענטש אויב טוט ער איין מצוה מער, עני מצוה, און די ס'איז די וואגשאהל די היינטיגע סוגיא, איז אויב איינער טוט איין מצוה מער, עני אנדערע מצוה, ער טוט איין מצוה מער, איז דעמאלטס מיט די מצוה איז ער געווארן א צדיק, ווייל מיט די מצוה האט ער זיך איינגעקויפט, איז איז ער געווארן רוב, די רגע ער ווערט רוב, איז איז דעמאלטס מטיבין לו, מאריכין לו ימיו, האט אלע גוטע זאכן. אין די אין די ליסט פון אלו דברים דאס אפילו אויב ס'איז ווייניגער. דא לאמיר זען. אמר רב יהודה הכי קאמר, כל העושה מצוה אחת יתירה על זכיותיו מטיבין לו ודמי כמי שקיים כל התורה כולה. ואי אמרת מכלל דהנך דהיינו פון אלו דברים אפילו בחדא נמי. דהיינו אפילו איז א רשע בעצם און ער האט געטון כיבוד אב ואם איז דעמאלטס איז שוין פירותיה בעולם הזה ובעולם הבא. אמר רב שמעיה לומר שמשה שקילה מכרעת. אה. אז אויב ס'איז איקוואל בעצם, איז בעצם איקוואל, איז איקוואלי גוט און איקוואלי שלעכט. אויב איז דער א עקסטערע דאס אין כיבוד אב ואם, אדער אין תלמוד תורה, אדער אין גמילות חסדים, איז דעמאלטס דאס וועגט עס איבער. ס'איז אינטערעסאנט אז די ליסט איז מער ווייניגער בין אדם לחבירו. כיבוד אב ואם, גמילות חסדים, הכנסת אורחים, הבאת שלום וכו' וכו' חוץ פון תלמוד תורה. יא, עס איז אינטערעסאנט, מענטשן האבן די איידיע אז די רגע איך בין זיך מסדר בין אדם למקום בין איך בעצם גוט איך דארף זיך רק איבערבעטן מיין פרענד. יא, א מענטש יום כיפור וואס איז א גוטער מענטש אין זיינע אויגן איז אזוי קוקט ער עס אן אזוי מען גייט צו צו יום כיפור, איך בין איך דארף זיך מסדר זיין מיטן אייבערשטן און יעצט זיין מיט מיין פרענד, ערשטנס סקרו הים, ער האט מיך בא'עוול'ט אין ביזנעס, און צווייטנס, בסדר, מענטשן האבן מיך אויך בא'עוול'ט. מן התורה, מן הנביאים, מן הכתובים, פון די גמרא, איז דאס, ס'איז מבואר ממש פונקט פארקערט. געזיליאן ראיות, פון כל התורה כולה, און די עיקר ראיה איז די הפטורה פון יום כיפור. די הפטורה פון יום כיפור איז די מאוסט ענטי יום כיפור הפטורה וואס מ'וואלט געקענט זאגן. די הפטורה פון יום כיפור, מ'זאל פשוט האבן כוונה ווען מ'זאגט עס, די הפטורה, די הפטורה זאגט אזוי, ענק פאסטן, און גייען ארום מיט די קאפ און ממש אויף יום כיפור, ס'איז ממש א בחינה פון לועג לרש כמעט, זאגט מען פאסט און הלכה, מען זיצט מיט די נאז אין די ערד, איך האב אמאל געבעטן פאר דעם? איך האב דיך געבעטן צו פאסטן? איך קעיר אז דו פאסט אפילו? דו ווייסט איך קעיר וועגן? איך קעיר אויב דיינע הענט זענען פול מיט גניבה, אויב דו האסט, אויב דו האסט קריים, אויב דו טשעפעסט מענטשן, אויב דו האסט, דו ווייסט איך וויל באמת? געב עסן פאר הונגעריגע מענטשן, טו אן נאקעטע מענטשן קליידער, דאס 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 איז וואס איך קעיר וועגן, אלע אנדערע זאכן, דיין נארישע פאסט דארט, בסדר, דו פאסט, דאס האט גארנישט מיט מיר. דאס איז די הפטורה פון יום כיפור. חזל האבן מתקן געווען די הפטורה פון יום כיפור פאר א סיבה, אז און דאס איז וואס בעצם מען וויל דא אריינקנאקן אין קאפ, און עגעין, דאס וואס ער זאגט דא, איינער וואס איז איקוועל בעצם אויף די וואגשאל, אויב איינע פון די מצוות איז גמילות חסדים, איז אפילו בעצם איז עס איקוועל, און אויב יענע מצוה וואלט געווען א אנדערע מצוה, איז וואלט עס נישט מכריע געווען, עס וואלט געווען לולב און אתרוג, בסדר, לולב און אתרוג איז נאך א מצוה, דאס גייט דאס, אבער אויב איינע פון די מצוות איז גמילות חסדים, איז זיכער תלמוד תורה, ווייל תלמוד תורה איז כנגד כולם, אבער איז אויב עס איז איינע פון די זאכן, איז דעמאלטס דאס וועגט איבער די וואגשאל. מה שאין כן, אויב לאמיר זאגן ס'איז טאקע איקוואל, עס איז נישט דא פון די מצוות וואס מאכן עס איקוואל, איז דעמאלטס דארפסטו מצוה אחת יתירה על זכיותיו, דעמאלטס קען עס זיין עני מצוה, דאס מאכט דיך א צדיק, דאס איז דומה כמי שקיים כל התורה כולה. פיין. איז פרעגט די גמרא, פרעגט די גמרא, וכל העושה מצוה אחת יתירה על זכיותיו מטיבין לו, איין מצוה מער ווי זיינע זכיות, איז איז אויב איינער איז ריבוי זכיות, יא אויב איינער איז א צדיק, איז דעמאלטס האט ער א גוטע לעבן, ורמינהי פארקערט, כל שזכויותיו מרובין מעוונותיו, איינער וואס איז א צדיק מריעין לו, מאכט מען אים שלעכט, ודומה כמי ששרף כל התורה, ער האט פארברענט די גאנצע תורה, ולא שיימין אפילו אות אחת, אזוי אזעלכע יסורים געבט מען אים, אז ער כאילו ער ממש שורף געווען כל התורה כולה. וכל שעוונותיו מרובים מזכיותיו, און איינער וואס איז א רשע, אז ער האט מער עבירות, מטיבין לו, ודומה כמי שמקיים התורה כולה בלא חסרון אות אחת ממנה. א סתירה. איז אונז האבן, דו זאגסט מיר דא אז איינער וואס האט, איינער וואס האט מצוה אחת יתירה על זכיותיו, איז געבט מען אים גוטע זאכן פון הימל. און דא שטייט פארקערט, אז מען געבט אים שלעכטס פון הימל, יעצט פארוואס זאל מען אים געבן שלעכטס פון הימל, פארשטייט זיך, ווייל ווייל מען וויל אז עס זאל זיין, סוף כל סוף, אפילו איינער וואס האט די ריבוי זכיות, איז עט די ענד אוו די דעי, ער האט געטון עבירות, און ער האט געטון עבירות, דארף ער צאלן פאר דעם. איז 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 איז, נאכאמאל, יעצט מען קוקט צו אונזער פאנישמענט איז א חלק פשוט און אינסטענט, אויב אויב ס'איז נישטא קיין פאנישמענט איז נישטא קיין ריווארד, יא, ס'גייט האנט אין האנט. איז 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 וואס און וואס ער זאגט איז אין הכי נמי, איינער וואס איז א איינער וואס איז א איינער וואס איז א צדיק, סוף כל סוף האט געהאט געטון עבירות, ממילא מריעין לו ודומה כמי ששרף כל התורה כולה. דאס איז די סתירה. זי אמר אביי מתניתין דעבדין ליה יום טב ויום ביש, כ'גיי לערנען תוס' מהלך, תוס' זאגט יום טב ויום ביש מיינט אזוי, בעצם א צדיק האט א גוטע לעבן, מטיבין לו. נאר עבדין ליה יום טב, יום ביש אין דער קעיס, יא? דהיינו ער איז א צדיק, ער גייט האבן איין שלעכטע טאג. יעצט איין טאג מיינט נישט איין טאג, אבער אביי זאגט אוועראל האט א צדיק א גוטע לעבן. נאר ס'איז דא איין עריע און איין טאג וואס דארט איז דומה כמי ששרף כל התורה כולה, אבער אוועראל טאקע מטיבין לו. רבא זאגט ניין. רבא אמר הא מני רבי יעקב היא דאמר שכר מצוה בהאי עלמא ליכא. ס'איז דא א מחלוקת. און רבי יעקב האלט שכר מצוה בהאי עלמא ליכא בכלל. נישט דא קיין שכר פאר מצוות. און וועגן דעם, בעולם הזה. און וועגן דעם. ער איז דער וואס זאגט אז איינער אז א צדיק האט א ביטערע שלעכטע לעבן, עס איז דומה כמי ששרף כל התורה כולה. אבער אונזער משנה האלט נישט אזוי, אונזער משנה האלט אז ס'איז יא דא שכר אויף דער וועלט. דתניא, רבי יעקב אומר אין לך כל מצוה ומצוה שכתובה בתורה שמתן שכרה בצידה, יעדע מצוה אין די תורה וואס האט שכר בצידה, וואס שטייט שכר, למשל, כיבוד אב ואם, וואס אונז גיימיר שוין זען, און שכתובה בתורה שמתן שכרה בצידה שאין תחיית המתים תלויה בה, וואס מען מוז צוקומען צו תחיית המתים פאר די שכר, פאר די שכר אין דעם, אין די וועלט איז נישטא קיין שכר. למשל, בכיבוד אב ואם כתיב למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך. שילוח הקן כתיב למען ייטב לך והארכת ימים סיי אריכות ימים פאר ביידע פון זיי, עס וועט זיין גוט אריכות ימים. הרי שאמר לו אביו עלה לבירה והבא לי גוזלות. זיין טאטע זאגט אים גיי ארויף און מאך מיך שילוח הקן ווייל איך וויל האבן די קליינע די קליינע בעיביס. ועלה לבירה ושלח את האם ונטל את הבנים ובחזירתו נפל ומת. זאגט רבי יעקב, הער די מעשה, איינער איז געגאנגען, זיין טאטע האט אים געהייסן מאכן שילוח הקן, עס קומט אים דאפלט אריכות ימים, עס קומט אים דאפלט א גוטע לעבן, און למעשה איז ער געגאנגען און אויף די וועג צוריק איז ער געשטארבן. נו, ווי איז די אריכות ימים? זאגט די גמרא, ווער זאגט די מעשה איז געשען? די גמרא, זאגט די גמרא אז ער האט געזען די מעשה, ער האט געזען די מעשה געשען, און ממילא זעסטו פון דעם אז ס'איז נישטא קיין שכר אויף דער וועלט. איז נאר דער זאג מיר היכן טובת ימים של זה והיכן אריכות ימים של זה. אלא למען ייטב לך לעולם שכולו טוב, דאס מיינט למען ייטב לך פאר די גוט, פאר לעולם, מ'רעדט פון א עולם שכולו טוב, אין א וועלט וואס איז אלץ גוט, למען יאריכון ימיך לעולם שכולו ארוך. גמרא ודאמר לאו הכי הוה, רבי יעקב מעשה חזיר. זאגט די גמרא, פיין, ווי האסטו א ראיה אז שכר מצוה בהאי עלמא ליכא? אפשר דער מענטש האט מהרהר געווען בעבירה בשעת מעשה און וועגן דעם איז ער נעמט עס אוועק פון די עבירה און ממילא קומט אים א עונש, מיניג אין הכי נמי איך ווייס נישט, אבער צו קומען צו א קאנקלוזשען אז שכר מצוה בהאי עלמא ליכא דארפסטו זיין זיכער. זאגט ער עבירה וואלט נישט געשאדט ווייל אין הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה. זאגט די גמרא עבירה א מחשבה פון עבודה זרה איז די אייבערשטער יא מצרף למעשה, אפשר האט ער געטראכט פון דעם. טענה'ט רבי יעקב צוריק אז אז לאמיר זען. גמרא ודאמר מהרהר בעבירה הוי מחשבה אין הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה. דאמר מהרהר בעבודת כוכבים הוי דכתיב למען תפוצו בית ישראל בלבם אז מהרהר בעבודת כוכבים איז מען איז אפילו אויף מחשבה אויך. גמרא איהו נמי הכי קאמר. אי סלקא דעתך שכר מצוה בהאי עלמא, אויב ס'איז דא שכר מצוה אויף דער וועלט, אמאי לא עגין מצוה עליה כי היכי דלא ליתי לידי הרהור, וואלט די ערשטע שכר וואס ער וואלט געדארפט האבן דערפון איז שכר מצוה מצוה. די ערשטע שכר וואס ער וואלט געדארפט האבן פון די מצוה וואס ער טוט יעצט איז אז ער זאל נישט אז אז זאל מגין זיין ער זאל נישט האבן קיין שלעכטע מחשבות, איז איז זעסטו אלא מאי אז די פאקט איז אז די וועג ווי דו פארענטפערסט די קשיא איז ער האט שלעכטע מחשבות, דאס אליין פרואווט אז שכר מצוה בהאי עלמא ליכא. איז לאמיר זעהן ממש נאך צוויי שורות. איז אמאי לא אגין עליה מצוה כי היכי דלא ליתי לידי הרהור, פרעגט די גמרא והאמר רבי אלעזר שלוחי מצוה אינן ניזוקין אז שלוחי מצוה אינן ניזוקין, פארגעס פון דעם אז שכר מצוה בהאי עלמא ליכא אבער שלוחי מצוה אינן ניזוקין. און סוף כל סוף איז א שליח מצוה, זאגט די גמרא דאס אויף די וועג צוריק. התם בהליכתן, דאס איז אויף די וועג צוריק. פרעגט די גמרא והאמר רבי אלעזר שלוחי מצוה אינן ניזוקין לא בהליכתן ולא בחזירתן, זאגט די גמרא סולם רעוע הוה, ס'איז געווען א שאקלדיגע לייטער, דכוי היזיקא, כי דכוי היזיקא לא סמכינהו אניסא, דכתיב ויאמר שמואל, איך אלך בשמע שאול והרגני, שמואל, די אייבערשטער שיקט אים צו טון עפעס, און שמואל זאגט פאר די אייבערשטער איך וויל נישט גיין כ'האב מורא. וואס הייסט די אייבערשטער זאגט וואס האסטו מורא? ס'איז זיכער אז ס'גייט נישט ארויסקומען קיין שלעכט. נאר אויב שכיח היזיקא, נאך איינס ס'סטאפט נאכנישט די ווידעא, איז שכיח היזיקא איז אנישט ווייל דו קענסט נישט סומך זיין על הנס. זאגט די גמרא, אמר רב יוסף, אלמלא דרשיה אחר להאי קרא כרבי יעקב בר ברתיה לא חטא, ווער איז יעקב'ס מאמע'ס טאטע געווען? אלישע בן אבויה. אחר. די פעימאס אחר. יעצט פארוואס איז אחר אראפ פון וועג? זאגט די גמרא, אחר מאי הוה? איכא דאמרי כי האי גוונא חזא. דאס איז וואס ער האט געזען, ער האט געזען א טאטע מיט די זון מיט די גאנצע מעשה, פון דארט האט רבי יעקב געוואוסט די מעשה לכאורה. יא, זיין זיידע האט געזען די מעשה, זיין זיידע, אין די משפחה איז געווען א גרויסע טראמא, ווייל די זיידע איז געווען א גרויסע תנא, און די זיידע איז אפגעפארן ווייל ער האט געזען אזא עוולה און האט נישט געקענט סובל זיין די זאך, און ממילא רבי יעקב האט געוואוסט די מעשה און קיינער האט אים נישט געקענט זאגן אז די מעשה איז נישט אמת. און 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 ממילא זאגט די גמרא ווען אחר וואלט געדרש'נט די פסוק אזוי ווי זיין זיידע, וואלט ער קיינמאל נישט אפגעפארן, אזוי ווי זיין אייניקל וואלט ער קיינמאל נישט אפגעפארן פון וועג, אדער איכא דאמרי לישנא דחוצפית המתורגמן חזא דהוה גרי ליה דבר אחר, אמר פה שהפיק מרגליות לחום בעפר נפק חטא. ער האט געזען די צונג פון חוצפית המתורגמן, ווען ס'איז געווען א מתורגמן, אונז האבן שוין געשמועסט אז א מתורגמן איז געווען, ער איז געווען ממש א פה מפיק מרגליות, פון דא קומט עס, יא ס'איז ממש די צונג האט א חזיר געגעסן ווייל מ'האט אים געהארגעט געווען פון די הרוגי מלכות, איז ער אראפ פון וועג, און זאגט די גמרא ווען ער וואלט געדרש'נט די פסוק אזוי ווי זיין אייניקל אז שכר מצוה בהאי עלמא ליכא, וואלט ער פארשטאנען אז אז דא תחיית המתים און דאס. פיין. עס האט געסטאפט די ווידעא? עס האט געארבעט?